ជំរាបសួរស្វាគមន៍កាន់ Channel Speak English with some Art សួស្តីគុណៗទាំងអស់គ្នាតើយើងបន្តមេរៀនយើងពីវីដេអូមុនអញ្ចឹងវីដេអូមុនយើងរៀនពី short vowel a short vowel a តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមរៀនមេរៀនអ្នកគ្រូចង់ឲ្យកូនទៅរំលឹកសំឡេងរបស់អក្សរសិនណាអញ្ចឹងនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងមានជញ្ជាក់ប៉ុន្មានគុណ How many letters are there in the English alphabet? There are 26 អញ្ចឹងនៅក្នុងនោះគឺយើងបែងចែកជា2ជញ្ជាក់មួយនិងស្រៈ so it divided into two parts consonants and vowel អញ្ចឹង consonant មាន21 there are 21 consonants and 5 vowels 21ជញ្ជាក់ហើយនឹងស្រៈមាន5អញ្ចឹងទាំងអស់26អញ្ចឹងយើងទៅមើលបើយើងអត់ចេះសំឡេងអក្សរទាំងអស់នេះទេគឺយើងពិបាកក្នុងការអានមែនទែនអញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់សំឡេងវាអស់សិនតោះគុណថាតាមអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នានឹងស្រៈណាស្រៈមាន5មាន a e i o u ហើយ y នេះហេតុអីបើអ្នកគ្រូដាក់ខាងនេះដោយសារ y ពេលខ្លះវាដើរទៅជាស្រៈដូចគ្នាដែរដូចជាស្រៈ e ដូចជា20 30ហើយពេលខ្លះវាជាវាជាជញ្ជាក់ដូចជា yes yellow ហ្នឹងពេលខ្លះវាមានសលេងជា i ដែរដូចជា cry try អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូដាក់វាខាងនេះវាថាវាជាស្រៈមួយដែរចឹងតែស្រៈធំរបស់យើងគឺមាន5មាន a e i o u a e i o u ចឹងស្លេងវា e s i o r e s i o r អូខេអញ្ចឹងយើងមើលនេះម្ដង b b c k d d e e នៅខាងនេះ e s l f g g h I E J J K K L M N O R P Q Q R S T T V W W X Y Z Z អូខេអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមមេរៀនយើងសំឡេងខ្លីរបស់អក្សរ e អញ្ចឹងអក្សរ e សំឡេងខ្លីរបស់វាគឺ a អញ្ចឹងអក្សរ e វាមានសំឡេងវែងសំឡេងខ្លីស្លាកទាំង5នេះគឺមានសំឡេងវែងសំឡេងខ្លីអញ្ចឹងយើងរៀនសំឡេងខ្លីមុន a វីដេអូមុនយើងបានរៀនហើយពីពាក្យទាំង5នេះអញ្ចឹង k a ណា can ណារំលឹកសិនណា k a ណា can k a ណា can f F for an fan an man v an van an pen អូខេអញ្ចឹងយើងមករៀនអានម្ដងតោះយើងមករៀនអានអ្នកគ្រូជឿជាក់ថាបន្ទាប់ពីគុណមើលវីដេអូមុនហើយគឺគុណអាចអានបាន30ទៅ50%ហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះមកអានបន្ថែមទៀតគុណដើម្បីបើហាត់ការអានរបស់យើងឲ្យកាន់តែល្អនឹងសំណួរសួរថា what is it What is it តើនោះគឺជាអ្វីតើនេះគឺជាអ្វី What is it តើវាគឺជាអ្វីអញ្ចឹងកូនឆ្លើយមក What is it អ្នកគ្រូទៅសេអយយើងអានទាំងអស់គ្នាតោះ I make sound I sound I អញ្ចឹង I សំឡេង I ពេល T itល្អ itតើ I S is it is okay it is a chị con can then can spell like can mười can then xem linh em bên kia sẽ lấy k then k xóa c k nè can okay it is a can it is a can then còn này what is it it is a fan say mạch con I son it is a ta fan sai mình sai chỉ con f
fan fan it is a fan it is a fan how about this what is it it we don't say it we replace by the subject pronoun he so we're gonna say what who is he or okay who is he so we're gonna say he her he is a and man he is a man he is a man okay very good rồi con mơ bẹt khăn lên đón and van chẳng con xem mà it xem mấy it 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 is is it is a and van đáp án it is a van okay là mình tênตอนนี้มาลองกันper and pan sao kế p it is a per and pan it is a pan kia it is a pan chẳng này cú su cốn trò trả lời nè ok ta is it a pen is it a pen mình sẽ tham mắt yes it is mình tôi chơi thá yes it is ok ta này cú su cốn tiếp is it a van is it a van mình chơi tham mắt yes it is okay it just as yes yes it is yes it is is it a can is it a can yes it is it a fan is it a fan yes it is is it a man yeah we don't say yeah it is because like he is a human we have to say I will ask is he a man is he a man yeah he is okay very good thank you now before we end the class we would love to review the lesson first now let's read with teachers look and read what is it con ănខ្លួនឯងមក it is a can it is a can it is a fan it is a fan anh đang liên tích it is a fan it is a fan okay he is a man he's a man he is a man okay it is a van it is a van it is a pen it is a pen okay รอเป็นเต้นเอาคนจานนะคนคำเรียนล่างจุ่มเรียบ